Paano? Yes, tita. I-blow mo sa skin and putan mo sa kamot mo sa skin. Fart sound. No sugar. Ew. Butter. If you want sugar, meron na ba siya? Anan maliwat? Stevia. Sugar. And then, anan mo, i-blow? I-blow mo dahil dahil. Sige na, babay namin, daddy. Bye-bye! Bye-bye! Lalo na! Sa skin mo! Bye-bye!